Papa Francisco hala'o enkontru ho Xefe Estadu Timor-Leste José Ramos Horta, inklui Primeiru-Ministru ho nia estrutura, inklui Prezidente Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia asuntu bilaterál entre nasaun rua, Timor-Leste no Vatikanu. Segunda-feira ne'e, loron 9 fulan Setembru tinan ne'e, hafoin to'o mai Timor-Leste iha parte lokraik, Papa Francisco hala'o vizita Palásiu Prezidensiál, hanesan Xefe Estadu Vatikanu, ne'ebé simu direta husi funsionáriu Palásiu Prezidensiál ho família ne'ebé halibur an ona, molok Xefe Estadu Vatikanu ne'e to'o mai. Xefe Estadu Vatikanu ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, ho membru governu, Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui konvidadu sira seluk, hodi ko'alia asuntu diplomátiku entre nasaun rua ninian. Bainhira to'o iha Palásiu Prezidensiál, Amu Papa Francisco simu ho kultura Timor nian, hanesan tara tais, no mós simu ho parade militár, molok hala'o enkontru bilaterál entre Sua Santidade Papa Francisco ho Prezidente Repúblika iha salaun enkontru. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.